kang nagmamagayon, nagmamawot na umawon. Habo na pagduwagiyon sa buot, simong halion. Karupitan mong marigon, sisay pamanatawo. Sagot pag-isipon mo. Giramduman mong totoo, mga pagmuhod ang iniho. Sa puntang si Jesucristo, ipagulaw mo ng gayon. Ang mga sala mo gabos. Isipon ning matanos, mga sakit na tinios. Minsa tong amang si Jesus, kagayunan bagong danay. Ang karahayan siring man. Aranyan pagkagadan, madaday, gabus iyan. Kanhawag ang dagang basang, ang kagayunan mong labat. Kanhawag mong labing rikas. Hari ka nga ni pangas, palibhasa, dagang hamak. Madalisan ang marugnak, naglalayog na tuto. Ang pagkabuhay nin tawo. Ang kasama baga, sumanok-manok sa kalayo. Nawawarasan ang gayo ning hamak na banwaan. Day mo paniwalaan. Day madanay sa roman, papel baga ang kabarang. Pagkabasa matutunaw, magayon simong ingatan. Ang kalag mong saro lamang. Napay ako eh. Madali ang pagkagadan, masakit. Napay ako eh. Hindi mabuhay. Ay, sa grasya ng Diyos naman. Bayan, sorry po.